Dilandi medega pananente magafanana yenyanga makwanya Viokale. di medega tumenang telefonana yenya dilandi medega tumenente la fanana yenyanga dilandi medega pananente magafanana yenyanga Sélection. Kiambote keno kangwa ontono wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa kundeno mono wa tekoloeno Maria Masamba ndizidi yaka mulumbu kya umu mwamu moko kieto vava kimbuka kieto muna Facebook muna malongi makikongo muna YouTube Kikongo Talk Show kanti efulu tu vwande langa vava moko kieto tupokele langa kyo va nansanda idina vo kiambote keno konto fulu vana lubaka mene konto nza konto vata vana lubaka mene ilu vene kiambote keno kwa kitata yaki mama ndumba ye matoko idina vo unu kinavo nkinji wa yenu wa kitata ilu vene mpe uvo nkinji wa mbote wa yena ontono akitata banzaya mvimba bana bevovanga dinga ya Kikongo idina vo unu kia lumingu tuatuma vavula kikilu wola imosi nkasivo tuiza vovelanga mama ovo tuiza mokenanga mwamundi ingeto ya Kikongo yi unakadi mvovanga vonzambi tuvene luve tuvene ngolo tuvene mapipi bosi tukala kuiza mna moko kieto kia ndinga Kikongo idina vo uno nzambi tuvene ngolo tuvene mpe oluve lwa kuiza diaka mpasivo tuamoke na mwamundi ingeto ya Kikongo idina vo ngina vava ngizidikala Luiza lubokasi ana lukayananga esalukia kituvanga kadi ke tuvangilanga kyoko vo mpasivo twadibisongesa kaka yetu uzolele vo esaluketo kiati kiendo kuntwala enja mvimba ya zayavo ndinga ya Kikongo vovokanga vavancha ntawa idina vo yeno onzo no Kongo mia onzo no Kongo mia Kongola Kongo mia Kongo RDC Kongo mia Kongo Brazzaville Kongo mia Gabon Luiza lutulo moko mwa musalukia ki tu vanganga lukayananga pasivo esaluketo kienda okuntwala idinavo obunu kia kikikalanga muno mosiko njenza kaka tukalanga yawo pasivo to amoke na mwamundingeto ya Kikongo idinavo obunu luna mona kalavo ontwadia mutu vovela luziti suye kenga endingeto ya Kikongo yi intwa jambo jadi tu vovela mulumbu kia unu idina vam ketu gyo yako kuza vovela kaka mambo matadidi ndingeto ya Kikongo idina vo kina mono mosiko yo papa mengina yani kanti nteteto yantika kadisunzula ntete yani mosi katuzaisa nkumbwani katuzaisa nkyava takevuanda ngankanti kevuandanga nteteto akota muna ntwa diambu dia lumbu kia unu kiambote kiaku papa Kiambote mama Maria engeta ntondele munagyanzika mavimpi kwa jitu ya mea ontono bel muzunga kia ontono kia kanza ingeta omono enkumbwa me Alvaro Arturo
kanti betoma banzai dikikili munankumba edo savo ndwalu muna bota meta maki ko ndwalu inge ingeta mbo omono vava zunga kia London zingilanga ingeta kanti kuna vakampe kuna ngola vatadia yimusi mbanza kon kanti vatadia mesumpi ingeta ingeta tutondele kikilo munatoma kudi sunzula kwa nkango ontono ukutulandanga kwa nkango ontono benakale kintu adiyo yetu mwamuloko leki apuki ye nkango ontono kuza kutulando kuni masebaza yapo moko kya onu nginina ye tata Alvaro Arturo muna kikongo vo wantu ankakabanzaidi muna nkumbwa Eduardo muna kikongo vo ndwalu yawo enkumbu ba tumene kunzaila idina vo ovavo uno moko tunakiao ovo ntwadiambu vovelo uno luzitisu yekenga endingeto ya kikongo tufete ovovela kaka katugyo yapo kadi votu yoyele ndingeto ulunima kikilu isala ndingeto lunima kikilu isala idina vo oyeto tuzadi ovove kikongo oyeto ovo wantu bana benene yensa twa longo kikongo keluyo yuko oyeto mpetu zaidi kikilovo ve kikongo ketumoni ngintoniko ketuyo impeko bizavo velanga kaka bevovangavo omaza kemekala kwa ningoloko kanti ntamuza onto kaka me bakanga panatadi ntamuza onto me bakanga panatadi etadi nkidi panganga kudika ikudikanga dinavo yeto mpekano uno kia kiwantu yeto mpe uno kia kikano wantu kebeta toma kututalako kebeta toma kutulanda kebeta toma kutuvano matu kukanti yeto tunaka kavapa ate mulumbu bosi kwa nibelwaka idina uno tuvovela mambo matadidivo luzitisu yekenga endingeto ya kikongo papa Alvaro volenda kutuvovesa muna ngindo myako muna nzailu zako entwa diambo diadi wei ngeye omwena ngadio nkangwa Kongo uzezitisa endingeto uzekenga endingeto kuna kwa ngeye wei omwena ngediambo dio Halo Ndi nani kila vila ndinga ina vila ngeta dedia ekyuvu kiame kinavo enkango oyetu nkangwa Kongo muna ntwa diambu tuneto vava voluzitisu ye kenga endingeto kikongo yeto nkangwa Kongo kikilu tuzezitisa endingeto tuzempe yokenga ovo wei munangeye wei okenda vove ingeta ntondele muna moko kiyokyo tuzole vovelo wau ediamu dita de kikongo kireto ingeta kanzi muna diansasa nkenda intantu pote vova kumakati voto menetala ekikongo indinga imosinavo ino funu kikilu ibosi funu kaka musa kovundika ndinga za yingi mpezi vaikidi momo ndinga kikongo unavisa kani inchiza kakambe ndinga kikongo savo inga chikilwa ndinga za menetala ibosi kikongo kekinaka kovo yetu kuna ngo makade ngola sa mwene kongo diantotela savo kongo so di bakidi oyeto kuna ngola obakidi kuna Kinshasa kongo de Kinshasa kongo da Brazzaville ibosu kuza bakadi igabaundi yake unavisa mbe owawo omone diambo monanga ekikongo kilusavo ikitoma kuena kuntuko ngaye tomo kitu zitila kuti kikongo ke ibosi kitu lena kikoto tani kitu zeke tanina kumakadi bon veno wantu ayingi benavo yani muntu nkongo kansi wanu gwa wana votezo kujuvula yo vene yo kambo tikonika ko vene awe yo sitamene kadi ngida kendinga yo dia kakadi savo kadi sempasi no to
Ndina kinda botala. Même kuto ya mindele. Même munchiza zitu zingi langa. Vongina vove kikongo kia. Même mundele kene diamu bia vovako. Una visambe. Umakadi savo. Yeto savo. Swat na wa mu vovendinga zetu. Ngai ya umbele swat na vovendinga zao. Balina kuwena munazinsi zetu. Kansi. Ketukuba simanga kovo ya mlo vovendinga yo. Kumakwa kadi kwa kivovo. Endinga yo kivovo wanga. Savo idina vo. Endinga tutufete yo zitsa kikilu. Yo nata yo kunantu. Una visa. Yo tani na yo kikilu. Kumakadi ndinga funu kikilu. Ketu muwena ngendinga tensoniko. Jeleka. Kata mavuva ketu muwena ngendinga tensoniko. Ingeta. Savo inga skilu kwa nivu. Ingeta. Tufia ukidikikilu. Muna mvutu zako. Utomene ufofa kwa nikikilo. Iyeto mosi ya Kongo. Ketuzolanga kovo endinge to yendo kuntwala. Kadi oyeto mosi yeto kututumue nange ndinge to nsono. Luwawa neno munzila yo mpange aku yonkundi aku uvopange kikongo kino zibula kakonwa yani vwa ndinge yoyo ndinga nsoni ndinga esi mafata kendinga mpea esi mafata ko yeto tufuidi ndinge to tufete yo sitisa yeto tufuidi ndinge tufete yo kenga mnawe umuntu ankaka wizi dikavova bwe yoyo ndinga ke yamboteko yeto au tufete kuenda kuna ntwala ye nuani na endinge to kwe kikita songa vo eya endinga ke ina yamboteko ndinga za onzo ndinga kwa nikaka kavena ndinga isundidi ndinga nkwandiko tufete ziti sananga ondo navo Kikongo kevopanga ondo navo Swahili ondo navo Chiluba ondo navo Kimbundu ovimbundu neaneka tufete ziti sanga kaka konso muntu yendingani ina kevova tondele kikilu wao muna kuna kwa yeto Kongo wao wei tufete vanga ovo kwa nkangwa onzo no kadi twakinu ntete kumanima twakinu nuane mvita ya kikilu kwa yeto Kongo wao wei tufete vanga muna nuani na ovo muna zitisa endingeto ya kiko Ngeta ntonde kikilu munangivu yoyo muna mona dia mesavo nga bo venaka baze kalo vovendinga ibosi venaka bazolete tebe vovendinga kanti damdansoni kebelenda ngam ke ya mpeka ko tunayo wana tala muntsiza mpila tuwina tunakwenda sompa na wantu mpila mumpila makanda mpila mumpila kanti wau unakikalavo ketulenda longo wane toko yovo konso muntu ye mbonevo dina mbonevo Oh, Papa Edward. Tunaka kavava tunavingila Papa Alvaro kavutuka diaka kadi ensinge miamilu zaidi kaka una mikadila ngola za kautela menola za kaka ubwidi wauna kaka atudiati la mna malembe maonzo no kanti yuna tukelevo vavo oyeto Kongo oyeto tuvuide ndinge tufeteo tani na tufeteo zitisa fiteo nuani na kasakovo vo wele fulu wele bwana vo beta vo wa Kikongo ndinga ya mazoa Kikongo ndinga yesi mavate yongediaka ovuide ndinga ku okoteleka kamnambuke kya kina ndinge yoyo kikilu kemfunu kutu ko ndinge yoyo kina kutusaluko kediambo te omuntu ovuide le kwa kyani nuana ke nuana nga muna le kwa kyani kyaku kyangani dinavo ekikongo indingame ekikongo indingaku ekikongo indingeto idinavo fiteo nuani na kikilo mpasivo indingeto yenda okuntwala kavena ndinga isundi ndinga nkwandiko idinavo konso muntu
nandinga nike vovanga tufete zitisiana oyeto mpekina boyeto a Congo ndinge to ki Congo ya oyo tuvovanga tufete ozitisa tufete otula vana fulu ngeye voko zitisi yoko mono voki zitisi yoko omuntu ankaka omuntu no vovanga ikimbondo omuntu vovanga ovimbondo omuntu vovanga lingala ke kwisa kutuzitisila ndinge to kuidina boyeto wana Congo diantotela makongo maonsono ngitavovela Congo dia Congola Congo dia RDC Congo Brazzaville ye kuna gabango ye to onsono wana Congo diantotela fulu kimosi twatuka mpete mindele beza chakala kese mambo fulu kimosi vatwakala idinavo tuzitisiana kikilo endinge to kikongo yenda okuntwala yenda kikilo kuntwala tukatula ntitenshoni kima kikutu vondanga kinina ntsoni yembeni antete ukutunwanisanga otoma kuditalavo ngeye utoko dia mfuno vo dikote esikala munanzako tu ditentsampatu bantu bamonanga vo kikongo utavova wana kembote kutuko tuta kwa nikikilo kikongo mono kikilo kimwena kikongo nsoniko tuta ngati vova kikilo mvova ngati idinavo indinga mosembe ntoma kadilanga vongita yo vova kani kuto mezo makanga kani kutuvo omatu kemeta gwadia kako kanti indinga ntoma kudi mwena ngavo ovava kikilo fulu kiameki ati ifulu kiameki ati idinavo wayena onsono nkangwa onsono wa Congo diantotela koncho vana konko kianza yayo wina katulensoni tulongo ke kikongo tulonga mpe wana munadimosi tubazaisa ngabo yeto twa Congo fulu kingandi yatuka kanda dia mikingandi ensincheto ena udiatilanga ekinkulukie ena kidiatilanga futelonga ngwana wayisungula kutu kwa yetovo twaiza hizi kunti za kinzenza twaiza hizi kunti za mindele voka tuvenge ngoloko voka tulongele wanako voka tuvovese wanako wana vila kwa bisinga vila kadi voka ketuba longele kovo mono inkongo linga memvovanga kikongo fulu kingandi yatuke vata kingandi yatuka enkaiza kunkumbu zao kingandi kadi ouno kyaki voki nadia kamoyoko omwana kikilo vididi kwani ovididi kadi vosompele kwani voankento osompele kwani kwa mundele bavuende kwao vompe wayaka losompele kwani mundele andi bavuende kwao wana bavididi kwao idinavo tufete toma kubalongelanga tufete kumalongisanga vo luzingula yetu wana Congo wao nalu idinavo tuzitisa luzitisuye kenga andinge tu ya kikongo yeto mosi tufete yo ziti santete tufete yo kenga tufete numonanga vo nsusu ankento vo wana nikena bafu yani wana ni kenga kikuba kenganga vumvula ita noka yani mbote kutu kayonda makwani kanchowana ubakote sekunanti ya mave mao yeto mpe kikongo kikala boncho wane tukenga kikilo endinge twa kikongo tuzitisayo eluzitu wetu fute zitisila endinga ya kikongo fute zitisila muna mprova zetu muna yo sunzula wantu dodokolo muna yo sunzula kwa wantu vulu wawanene mpanyi nkundi kikongo lufovanga luyantika wanike tuta disongele voluta zitisa endinge tumonanga akwetu ankaka okuwa kufata diade ngini endombe zisundilyo kwako wantu aiti kanto ya ukebe monanga ntoniko koncho fulu vana bena vuba wawanene kaka kanika bazanene ko kanti vuba wawanene kaka vo yuwe dinge unkwa aiti kriolo kiantiko kwa novava kebeta tala kutu kovo wantu bena vundonga inavo kabeta gwa mambu tutavopa ko yani bulolololo kibevo vela ampe malembe
Yuna yao bediati silanga ovo benati nanga endi ngao kancho yetwa Kongo kizeko ketinchoni sanki tumonanga eki Kongo kinawa nikaka boncho kifalansa boncho kiingelezo boncho vo kimputulukezo mwamundinge ya Kikongo ndinga za ingimpe za tukumukinamo yeto mosi kwa nikaka tumonanga vo mono vomvo vele Kikongo ai se abokelelwa musipata vomvo vele Kikongo kigwete kya Antoine kiele munamaza kiaku kiangani ambuta ngangu bakala kabaza yanga kwa usone kako kanti bakala yengangu bakala kikilu yendwenga wauko oyeto mwamutanduketo tuzesoneka tuzetanga kanti ketuzolele ekenga emambo matadidi maeto akongo ketuzele kenga endinge to Kikongo tuzole kakutu yafuka unumbazi kila kembote koyo itinavo wayeno ontono wantu akongo luta kundanda mulokolo kyaki ovolukuza kundanda kunima tusengolo tusa kikilu engolo kia kumbuta enkumbuzo za Kikongo kia kumbuta kiaku kiangani eingane yoyo kikilu diambu dakete kwani kwa mpovo za mkufikwa nizina kanti munankati mambo mayingi maswamini munaingane yo yankufikwani bonga ke bongolo lako isongelevo vo unakia okala uvoviko vo ya vidisa kyo bosimbaka kwa mediaka bonga ke bongolo lako eki akino ovitido baka ovitido baka tomakyo kenga tomakyo lundidila tomakyo zitisa kadi kuzeko mbazi vo baka kyo diaka vo kubaka kyo diaka kudinavo oyeto kinavo nzambi watu vanavo yeto twabuila kuna zunga ya wantu bevuvanga endinga ya Kikongo tukenga endingeto tulunda endingeto tutomayo zitisa tuzitisa kikilu endingeto mpasivo endingeto yendo kuntwala yakatuka muna kapu kya ndinga nsoni kakatuka kikilu muna ndinga nsoni owunu kiaki vuba vovelevo fulu kingandi wantu betabokelavo bana bevovanga endinga Kikongo bendo tata maro ingeta lundolo kaludota savo diambo fi wangala keso mamon ingeta ndolo kweta ndolo kela ingeta ndolo kweta ingeta tata mpandu kokoni nanga wau mambo masingamine idinavo una tukelevo vanga ntete ensinge tu wazengoka kwa yeto Kongo ovo kwa yeto tuvuide ndingeto ya Kikongo we tulenda zitisila yokenga endingeto ya Kikongo vovo kwange mina lantete ndingeto tomoso yoka tuzo love banga ontonjo na kitambo bango yo ke bobanga ko kanchu luzo lo ndinga yo ngwa tata mpandu diambo kokoni
Alô? Ngomono. Vou. Dada Mpanzu, vou petulenda moke na wakati mazu mengi ki kilomita vai kwako kize kwa mono kwako kusinga mene kizeko kwa tata Alvaro keti wei vova kwa kumpasi to azaya vonsinga usinga mene voka usinga mene Kwa tata Alvaro. E mazu na manituka. Tata Alvaro vova kwako Singa tata Alvaro utela menediaka kuna kwa tata Alvaro nsinga kikilu tokanesa utatukutu tokanesa kanti ke waumpeko nsinga uvanga vo twayoya ketugyoya kutunaka kapapa yontu kavovanga vo endinge twa Kikongo tufete tulava na fulu tufete zitisa tufete vana kikilu luzi tulwalona nufwano kini tukatula yomna kapu kyandinga ntoni kyandinga yesi mavata kendinga yesi mavata ko yeto kwanikaka tumwena ngavo endinge to ntoni ina endinge to kendinga yesi mavata o fulu yankaka ho tsizankaka ho weleko ofete longoka endinga yanti wantu wantu no mazaide ndinga Nakungwe igwilo wa vova kwako tata Alvaro. Allo tata Alvaro. ingeta ngina gwawa ingeta ingeta nganga mbovelengi savo ejantete mustufete disendi etontete ipo tunjo na kadofu bako kale kukulula luke ndinga yo kumakadi kompyuta yo savo nanga dilila kutuvanu sadisi mulenda ngo ovu ndinga yo ingeta ngao mbovelengi bentete vena yo wana begutikila ngalo gutsangu ako kumputika ngoma wonke nokundi kanti sabo bezolanga longo kendinga yoko muna savo za andere kumkoyet vana momasi oyi kunga kendinga yoko kanti mulongo kendinga kediambuja nanga emazo mama kitulenda manisako Allo Mama Maria Kalunga Nakungwe kikumbo ngadia gapo mono mbekita kumona ko imwene Mamãe, desliga. Parece que alguma coisa no teu carro está funcionando. Está fazendo interferência com o microfone. Desliga, por favor. No meu carro? Não. Momo Kaluja kanga majina vingila. Kaluja kanga majina. Ile vingila. Kaluja kanga majina. Inge tukwa kikula konsodi ya mbuku kaluja kanga majina. Tenta desligar. Alô? Desliga, entra de novo. Quem é eu? Sim. Ok, deixa eu entrar de novo, ok? Obrigado. Espera aí. Muito louco.
Itato do mavuanga unu fácil. Vou mama. I una nkele vovanga vo unu keki ensinga una kwa tata Alvaro mavuanga utavanga kanti tunaka kapapa momo malembe kaka tutakuendela iwo kaka una walungu wenya malembe tutakuenda idinavo ketu tina koto tinu swaluko ketu kuendela tinu swaluko muna malembe kaka tutavovela muna malembe tunakuendela okuntwala kizeko wao kitiwa mama masinga mene kuna kwa tata Alvaro volenda vova mpasi twabakisa vo ediambo dia sikila ni na onsinga usiki divoke usikibiko vovo inge to ngira kugwa kwako ingeta ya vova kwako ya ngaona mbovelenge na uwana ingi ba utukiji mfulu ya mpila mumpila omase peza kantango bevo kanti oh la la kanti wau owana kakibazolo longo kikongo uibosi bevananga omase etumbu vo ketuvo va kikongo kumakadio omase kunkutu longa kikongo kanti vota metala mulonke ndinga kediamu bya keteko mwene kediamu bya keteko kanti vose yongudi munakati kwa nzo betama vovange ndinga yoyo owana be munakete siba yantika ngo gwafya kete yibosi pe ganso tete belo vovampe même fya kete nate kwa belua kwa muna savu ba so vovampe kwao savu jadi mo simple mwene ya vana exemple ki musa o eringala mwene owane to kwa kumputu mbaki de exemple kya kwa kumputu owane to savu belle na ngovo vedingala swalu ke muna ndinga yito mosi kanele kuti unateza kuvova kikongo munanzu wako yonge yonkazako singa tata Alvaro zatu kidia kanti tunaka kavava una vovelenge vomomo malembe una walungu enya una wa mfulu bituti wa una kwenda diati muna malembe kaka bosi kudua kavoidina vo kwa yeno mpe wana eto vongu diose beta vove kikongo kelu banzi ngikovo andinge yoyo ndingambi kadi wane eto mpe kibeta za ikikongo kanikutu kitavovo kama nankati kwanza kibeta kyolongo kakodia mdanki munantumiao bavovele kakavo ovo betula ngavo ekikongo ndinga yamboteko ekikongo ndinga nsoni idinavo lukatula engindo memo nantumieno ovo kikongo ndinga ntoni ovo kikongo ndinga ya yesi mavata unu kia kituta vova kanti keluta kutu wako mbazi bosiko ni lukutu banza kele ya longo ke kwa mikikongwe kele ya zaya kwa mikikongwe kadi unu kia kituna kunchiza kinzenza kanti voba vovele vutuka kuna nchi zetu ngeyo oluwako kwa kuna bevova mono imusi kuishi vobe evatadi yako kuzeyo vobe endinga nti kuzeyo ali babokelele mvo unani unzenza chongolo kunzenza ko umwana vatakikilo umwana nti kanti kinavuka tuzole zitisa endinge toko ketuzolele yokengako mbazi bosibe kutubokelela vo twanzenza munakati kwa nchi yetu nankati kwa mavata metu bosibe kutubokelela twa nzenza ketuvovele kuvo ketulongo ki ndinga zankaka ko tufitezo longo ka kanti endinga ku yao inaufete tula panantwala kiaku kyangani endinga ku yao yoyo fete vitisa kikilo ovantwala mpasivo ndingeto yabake fulu bazitise ndingeto kadi kanikutuvo mnazinzo zetu natukalanga ketulendisa kuikilako omuntu tukidi kwani kumbazi nzenzo tukidi kwani kumbazi keza kuntumina munankati kwanzwano yamdanki ketuzolangao idinavo endinge tompe igwao nakavena muntu mmosiko otuka kwaniketi kweyo okuza kuvovesa vo
ekikongo kendinga mbote kikongo ndinga nchoni ngempe okuikidi nkuikidi dimpe oyambu dimpe vuba ndinga ku diamdanki ndinga ku keina yambote ko ketulensa uvangilanga idina bo tunaka kavava na moko keto o papa Alvaro vutu kidi yaka to teza dia kumoke na yoyani mpasivo twa vovela kaka twa diambu tutavovela vavavo luzitisu ye kenga andingeto ya kikongo idina bo tunaka kavava papa Alvaro vovo kwange mimi ingeta savo edam davombo kina kunzo kunga na mvovele munjila ngina savo yatela mangina kansi zakantuma ina bwakize kane kuma mwene bekize makade kalu ke disala bena lo kisala kumuka unatoma kungoko ngita toma kugwa edi ambuko nga una mvovelenge ingeta savo muna kati kwanzo ongese budivo kikongo nuvovanga savo nutoma vovanga kikongo ntangu za wonso pasofo wana abe guanga nuvovanga sibe na bakenge di ambu dimosi ibosi singa kala bansi di motete belo vova dia kaya mos ingeta ibosi kwa mbezi lelo kula ndwa kwa vova bakadi savo ke dina dia muja kete ko zakantangwa wana mukuba nataka na mavata kikilu long ayo uze kwa wana be kutila munsi za savo zakantaka ke dia muja kete ko ingeta wao kwa nyo vovelevo mnakuba nata kuna mavata meto ke dia muja kete ko kanchi momo kati kwa nzongo ngudi lonkati kwa mkongo luina luza yeno ole luzaidi ovove kikongo dia mfunu kwani kikilu vovelanga munandinga vata kadi vekala mpe diambu vo fulu kimosi luyele fulu kiandonga diambo zo ile vova kanchi wantu kabazaye kovo diambu ngani utavova unovovela yo mwana nkati kulenda vova ko diambu danki mwana kutukani kikongo egwanga kyo idinabo wow vokwa yeto vokwa yetu twaiza ingete eyoko zakinteja ekapo kyokyo tutapo kidikyo wa ingete tuvutu kido wau kuna nchi zetu kuna mavata meto kuna tuvovela kavo kuna mbanza kongo kuna bwishi olwako kwa kuna wana ndumba wana matoko ye indende kabazoele kutuvova kikongo kebevovanga kikongo kanti yao beno vava na mavato mamana mavuidi endinga kikilu ya kikongo wao efuma balembi voveranga endinga kikongo kadi votuele vo kusulu tuele unantandwa Angola tuele votuele kuna mavata mau omona vokuto mbutu ivovoka kwani kanti mbile ya ina kaka kwa wantu kuto be ovo kwa imba na mana ikwenda nga kuna sikola kanti mpe mputu nga kuna sikola ka kuvovela nga vovu tukidio kunzo bakotele muna kimbundu bakotele muna umbundu bakotele muna ndinga za kanto yeto unazunga cheto kyayanda jangola vondo eke kwa kuna vomputu vokibeta vova mputuko ndinga ya kinjenza vo natubokelele ndinga ya dingala yao yoyo duku mukoko kwa kikongo odiato vava kwa ukikino nani utavova ekikongo wao kwa wantu ampile yoyo ovo kwa wantu benena mnazunga yetu ivova ndinga kikongo kantika bazoele vova ndinga kikongo ko nkyamvovo unami ao olenda kubavovesa Tata Alvaro kunguiluko Tata Alvaro. Aló, Tata Alvaro. Mbwene nsinga ke una kikilu amboteko ke tukwenda kwandako ye moko kyaki uno kikilu nsinga wa nzame mbakidi mulumbu kya unu ke una kikilu wamboteko unakavo velevo kena kunzoko mzila kena mukati paka nakungwe ingeta kumakada vova ngendinga na zenkwa kansi ngwishile diambo veve ingeta unakungwe ingeta unakungwe halo ingeta unakungwe kitangwa
Ngitagwa ingeta. Allo? Mama Maria, unakungwe? Ingeta ngina kugwa tata Alvaro, ngitakugwa. Ingeta kanche mono kwa kuke kuna jambuko na ongeko avo vanga unakungwa? Ngina kugwa. Kuma avo vanga koko savo netu na ndinga inakangama zakantango ngemusho kangamene ingeta ijambu diva kanche mono kwa ngina mona kwa mengeta ingeta. Okay. Ndena vova kwa mwau Ingeta vova kwa. Ingeta savo owana mpila yotu vovanga kumakadi savo entangu ya setuina savo o matu musema luchijo ontu mwene mbenta o matu sema luchijo ontu owana ke bazole jaka gwilo masema ko engubiza oko unagombe ingeta kumakadi meme kutu ongese yongudi unabange ngolo munanzo mpasu wana balongo kendinga ka bazole kwa uza yako kumakadi watezo kwa busuti bekuvusa endi vovanga ndinga kuti yovovanga ndinga yo savo awethu ndovula kona mbazi yaku ndiye tukana savo inika kazisa ngoma mpila yo ibosi kondwa kwa vano mfunu munandinga ijamu divanga ngempachi dyoje Yuwa kwa nyo kikilo ovo vile. Ngwilu Ingeta igwilu munakondwa kwa vano mfunu andi ingeto ijao dinavo wane tukabeta zola kutu. Ngwilu Pela endi ingeto. Ngwilu je mvovele. Ntomene kugwa kiki. Ntomene kugwa. Yidina vo ngita mona vo ketuta tuma kwizana po ye ketuta tuma kwizana kiki luko ye tata Alvaro. Allo. Mavimpi magonchanga Maria Masam. Mavimpi makungwanga zindwande. Kalingita mona nani obo moko kita tomago nonzenza po singa leona wamboteko. Kibura kanjikina kenavo ko mona kuva ne fiodefin kumampashi wa manisina ndi moko kyo ya moka ko mona kudikila ovo movo lutuka moke nanga. Mambo mena vo saluki lutuna kia okiampo na oye to tunda vange saluki ogenango mano Gonçalo empe ikunla nga ke vanganga ke vanange malongi mani makikongo saluki mbo teketa vanga yani data mpango pa ko ngulitera mpe yaka vanange malongi saluki ngeta vanga kanchi tufiti tatamena mundiambo kikilu ndonga yetu akongo tusidio wa bamana ba villa mundiambo janki ekikongo geto nchoni kikilbe mwana kwa yingi omwana ukala ngwa kombutu nkala ngikongo memvovanga nanga nikinesa kala kolle banka gampekize ko mundiambo ita on chombe tusidio au longa kwa longa mundiambo ko na longi ngempe mputa longa kampo ko muna wala ya ina umuntu mukina hakikilo wantu ndonga ko kunangola ke kwa kumputu wanika utu kunangola kikilo kunangola kilo kunambanza ko kunadamba kuna uku ancho mukina ngayao amoni mambe kunza isango onge kade kikongo kya kutoko kelikela kya ngolongolo kimo kipo banga boba kansinge muntu wakino kuba kikongo ya boba wow yandi kikongo kya kivetikala kya nchosha ngina kivo vanga kikilo ungi matoko kina gabo vange boba kivetikala kya kazo hatu ketunza soba kuvetikala kile kikongo kitikena kya kolo kilo kinge ikina kilo tufetiva batabo vanga pasi tuenda bani kwa yenge nangana ke bazule bada kikongo o muta kutuma ko sangadi tunge mano sinjo nge muntu kutungi kimbiri kansi kikongo na bovinge ole sa zole na po wonke ento mana kikongo ono bo onke ento na sa zole la mana kikongo ko bole nje o zolo ke te ko te kala ka mana fo jadi bo ish tadi tukuto ndo ko bole zole lonke mana kikongo Oda
dinga vo salu kya poena kile tunakia tufeti tata mena mjambo nyanchi kilwande ya ikanchi ketunesa kyo ya ko tuwe na navo tunesa vako tangu za onso mambaka tuvutu kila ngakanchi jamu pa muntu munakota munantu fati kumvutukila kilwanaki umekota munantu mjambo ke dinadya uncho ngiko kubandinge tekiko ya mfunu twenda yomwena ngenchoni ndonga wantu kikilo kuna Afrika ho ele shwaili ya shwaili kebona ngandinga uncho niko aluba kebona ngandinga uncho niko yetu kutoka Kongo tukwenda moninga kendinge tenchoni nana bondinga ine mfunu kile kumutumwena ngenchoni dinabo kedulesa gyo yako tufeti tata mnaga tunakwenda longe ngempe mwange nchangu wantu mpe bunakete venampa wantu mpe kwabeta kuizampe beta vava mabaza ya pena kwao tanchi ndonga mpe ke bazolele kumdia munyankinchoni si nane shunguru kujanani ovo akento kikili yapo na moninga nchoni mdia munyankivoka moyene voka vile kikongo okwete unatina bana banandose umene kina ai komunavo ventanga mnakovana ke fima ankuma mfasho manisi ne mboka za kubana banachansa na ntondele widi tutondele kikilu muna kutubokela mambo vo vile kikilu mambo maludi mambo manfunu otomenevo pa tutondele muna kutubokela inavo ketukwenda kutojaka kwanda kikilu komu kumakiansinga tata Alvaro ke utatoma kalambo teko idinavo nanga ketutoma fokola ketukwenda kikilu kwanda kuto fokola emoko ketu kanti bosi tuvutukadi aka muna twajambo ndi hadi impossible twavutukila emoke yaki twatoma mokena muna mwamundi to kaka yakiko impossible endi ngeto yendaka kukuntwala luzitisu yekenga endi ngeto yakiko mwediambo luizidi impossible twavovelo vava vovele byakete ketutomene lwaka kuna nkatiko kumacha singeto keuna kikiluambo teko idinavo mvovo mvana kwa tata Alvaro vomvo vanchuka kenawau ka Halo enengo mariwa nganangi ni nginato mananga ngwankazi Gonçalves mono mbunzi aku Gonçalves Pedro ngwili okale ndi ngwankazi ngamutoma kungwa wine ingeta ngitatoma kugwa ingeta iwa ukari wau mutoma landa ngina mboki na zeno na navo esinga kabina myamboteko kasi tutomene bakisa kweto etuwa diambo kasi wao mono kiuvu ngina kiao kiuvu nzolelevo engenengwa Maria enda vanga ego utalidivo lenda muke na yatu alina kutuvana emvutu navo yani papa liaka unevovo na emvutu mono pasa ingi monange wawe time wawe lunza kundunza ngadi wawe etanguza ngita moke ne kikongo me yatu abana vo iveye wawe sengina ngadi wawe kikongo vova ngaki abala kwa ingi wawe makunjuvulanga ngakuma kiaki Kongo ina ya inje iso tuzevo bena yato vova kikongo kya damba kizombo kitsoso maoso akaka feka na kadiwa unatala kuna mbonga wije na mbonga wije owa utukila bana kati kya mbonga wije kikongo kya vovanga kya fuana nako yendu na utukili kuna damba kuna makela natala dia kuna ndambwa sanza tanguzaga ndiona utukila kuna sanza na moki na vova ketavova tanguzaga ndio utukile kudamba itagwako kwau ekiuvu kya meki ngakuma kyaki Kongo ina ya yingi kia wei omama woso mayatikila
tuzaitale ndinga za kaka umbundu kimbundu enda mona vo dia mbudi moso kileo kaka dia nakala dia swasana kasi mawoso no mana fuana na kasi wa itu mona Kikongo ese mutu Kikongo kyanga kuma kya ikiubu kyanga ingeta tutondele kikilu tata Gonsalve muna kutubokela ye kutuke kiubu kyako kinavu tata Alvaro Nsinga nyuzengo kenediaka bosi tezantete o vutula ikiubu kyako keyeto kaka kwa Kongo tuninavo Kikongo kimosi kwa nikaka kine Kikongo kimosi kanti impila vovela nswaswani za ingi zina mukuma kyanki koncho ndambu bena inkoko au benuanga nkoko wauna uvana ngavo nswaswani ya mambo kani kutokuwa kumono kwa kuvata dia Brazil kalanga kimputulukezo bevova kwa kukebenanga seyeto kovo betunina ikimputulukezo kanti koncho ndambu benene ndinga obevovango kwa kukimputulukezo kwa nikaka benaki yabo kanti omuntu unokwaku vatadia dimvuandanga yo muntu tukidi kuvatadia nkaka emputwao kempila mosiko ikalana omonavo emvovo myankaka betavo kwa kuna kibivovo kanga emvovo myankaka vovo kwa kuna kwa kebebwame keyeto kaka kwa Kongo yuna kwa nikaka ovo mdenda vovele yuna kwa ni nzambi kavangila koncho ndambu endinga yao imosi kwa nikanti bena enswaswanya mambo mankaka vo kutomene voku zaidi ovo kwa voende muntu ovovanga wa muntu akaka kuvovanga Kikongo kya damba mono imusi bembe vo kya voende muntu ovovanga Kikongo kya damba ko vo tukuta tuwawanene yani kumwantete imona kaka vungase kita toma vova ko Kikongo kikyao Kikongo kwani kyao kwani kyoko koko au benuanga endambo au iwao na bevovela kani kutuvo una makela bana benena kikiluvana mbonga makela Kikongo kya ontaunza kaka mpilanka kabana benena mpe muna ngati kwa mavata kuna damba umona mpe binchwaswa nikaka dikala ngavo dinavo kediambu dia kuditokanesa kwa niko unamvova ngavo volu mwene umuntu utavova Kikongo kiani chwaswa nikina yeki yako kyovovanga uvoviko voyani kazevo va Kikongo oze kwa ni uvova kanti muna mpila andambwao uzitisiana tufete zitisiana ngoa kadi ngita vova votu vovelevo Kikongo ovo mpila ina yi wao na kikilukadi omuntu utavove Kikongo aleta Kikongo aleta nga muntu utavovela lunima kanti Kikongo kwa nikaka kini idina votu fete zitisiana kaka onjo muntu vo wiluvo endinga mpila kitavovele Kikongo mpila nkaka uvoviko vokazevo vako Kikongo ikia kwa nikaka kiakina vo kikiluvo ntamu ovo lumbu ya ingi ovwande umuntu ampile yana uvovikovo yani kazevo va Kikongo kumono Kikongo kya mikisundi vuanda longoka empile yana keta vove walongoka wazaya kumbwa nkaka vongiele fulu kingani guide Kikongo kya mpile ya ngita zayavo Kikongo kya kisa kandika Kikongo kya kimbele Kikongo kya jambanza Kongo Kikongo kya mbembe Kikongo kya negaji Kikongo kya wiji iwao tufete kadila idinabo Kikongo dinga yao imosi kwa kati bila ya fovela enkoko mieto tunwanga kuna ndamba mavata meto yao yoyompe ivanga ngavo kwa nkaka muna Kikongo kya meba velevo vuanda fonga kanzolwa kwa nkaka vukosoka ulongo kelevo vuanda kwa yeto vuanda tuvovelanga ulweke kwa kuna kosoka mbakiso wao ivovelanga idinavo voki uvuke akiambuta Gonsalve nanga iwao ntezele fyote ovutula voka wao oko kangu utakutulanda lusoneka una mpasi voto azaya wei enswaswani ya Kikongo ikadilanga
idinavo nanga kitukwenda dia kwanda kwentango wetu mpimene kwani fokwele kwetu idinavo kizeko tata Alvaro vo utakungwa kavana umvuva nsuka mpasi votu afokola kwetu emuko ketu tata Alvaro mvuva kwangewi tata Alvaro keta kutu wako idinavo kiambo teke yako tata Gonçalves idinavo ingeza ntondle mkumvana umvovo keleka kende ntan savo kele unakungwe gina kugwa ingeta tuloye kuto kumfokolelo mbuta Alvaro insingani kikilu ke una wambote ko idinavo tuloye kuto kikilu kumfokolelo bonza mbezola odia ka bositu kuiza dia ka mutlu kyanka ka tuza futu kila kaka into adiambo dia ditu vovelo uno kadike ditomene diata una nkubiki idiko ka ensinga ke utuvene kikilo nuvelo loko dinavo bositu kuiza dia ka lutoma sala tata nzambi kakala yeno kakala mpe makanda meno vo kutuvana dia koluve bosi tukuiza dia katwa vovela kaka mwamundi ngeto ya Kikongo bava tuvuandilanga bava nsanda muna Facebook tunamona Kikongo muna YouTube weovo mu Facebook tunina muna longi makikongo kizeko mbuta Alvaro kadiambo zolele mvo Mama Maria, Ketu yangani kawa uko iwao bongele meso mwene isibudi matu umwidi ikonzo dienu Yeno luvovanga bo Kongo diafwa Yeno luvovanga bo Kongo diafwa bizatala kwenwe eyala kulu bizatala kwenwe ekulungi mikansi Kongo diatungwa Yeno luvovanga bo Kongo diafwa Yeno luvovanga bo Kongo diafwa bizatala kwenwe eyala kulu bizatala kwenwe ekulungi mikansi Kongo diatungwa África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito renato, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei, Paulo do reino do Congo, Ninha Lukeni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Totila, se esquecendo mamá que pra vida. Nos chama de Yalangu, carrego o Columbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, peço liberta da maldição. De todos para Congo, como diz o velho ditado, do malogrado de talento. Eu irei devoltar, mas a questão ainda é esperar. Eu sou filho do Quimba, falo do Mwanza até Ebela. Podes que vende aqui Congo, tu entrava na tenda Congo, Lovana Sanda, o Mono e Fuanda. Luísa em Panguizeto, eu tô onso, Tatugue Congo. Tala é que inculuqueto que ainda em sangue, como Zabimba. E Mwana Congo, Caleguese, são engango e é que inculuquiaco. Arrima do Cojojola, arrima do Cojojola. Sou pai do Emerson King. Yeno luvovanga bo Kongo diafwa Yeno luvovanga bo Kongo diafwa bizatala kwenwe eyala kulu bizatala kwenwe ekulungi mikansi Kongo diatungwa Yeno luvovanga bo Kongo diafwa Yeno luvovanga bo Kongo diafwa bizatala kwenwe eyala kulu bizatala
Kenuluvo vangavo Kongo diafwa, kenuluvo vangavo Kongo diafwa. Bizatala kwenwe, eyala kulu. Bizatala kwenwe, ekulumbi kansi Kongo diatumba. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o patrimônio, venha conhecer o Culumbimbi em Banza